ini pakai mati
Horas madihita salutna ruas nihuria resort Depok 2. Tak mulai ma pertanyaan. Hamu aka dongan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Madok muliate do hita tutuhatta ala asi dohot holong di rohana na patari parpun hita. Tolhas tu tahun baru 2020. Parpungat tahun ima dalat talahu madok moliate tu debata ala tapatutu jalatah porsedo na debatado madongani saluhut panggumniton ningulutta di tahun naung salpui. Iba natahe para siroha namar mudu-mudu ngulutta sahatu sadarion. Ido tutu pardengan basa jala para siroha na sumurung do ibana patupahon saluhutna narikot dingolta dam lipasobu ibana hita ditiki marasak alai diapuli jala dipargogoi do toktong mangadopi ragam ni aka na masa dingoluta. Gudang matongon nabinahin ni debata jauh batu hita. Jadi marlas ni roha mahita mamuji guarna nabadiai. Pasangapon ibana dingolutta. Puji majahoba aleto dikku. Jalan nasa rohaku mamuji guarna nabadiai. Puji majahoba aleto dikku. Jala unang tung halupahon denggan ni basana sudena. Atong tapangiar ma suarata mamuji debata. Marid de mahita. Marhite-hite guarni di bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tot di perbadia, na tumo palangit dohot tanoon, amen. Asal pirtot dim, jala marsi hohot situtu mangaraduti dohot patupahon hobar tusu di patik, akan atinohan ni si Musa, na posoki tuho. Unang manibil ho siani tu siamun manang tuhabirang. Asa marmulia ho manang dopak dia ho mangalaka. Unang meret buku ni pati konsian pamangammu. Saya pikir-pikiri mai ariad dohok borngin. Asa diraditi ho jala di patupaho. Hobbar tu sudena tarsurat di bagasan. Asa marutuk ko di akka dalammu. Jala marmulia parulammu. Debata doha tuaku, ibana hawaposi, jadi dama biar au, ay Tuhan Jahoba doha gogoku, dohot puji-puji aku, dohot manjali hatuaon diau. Jahoba dodong aku, dama biar au, tung aha mata gomon baheno di jolma tuau. Idama saya dong anakku jala ramotakku doho manang tu dia peho mangalaka. Jala toginokku doho mulak tu tanoon aidang tadi donokku ho da pola sahat hubayan nahu perbagai tu ho haleluya martangiang mahita.
Ale Tuhan debata amanami marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Moleate madipasat rohanami Tuho, nunga taripar hami sia tahun 2022, tu tahun nai baru tahun 2020 tuluon. Sian asini roham doi hujalohami, namar pungu dohami nuaeng di joromon ruasmu, dohot akan aposom, parhaladu partohonan, dohot parhaladu naso partohonan, di HKBP Sarehot 22 on. Hudo kami melihat jalahu puji hami guarmu nabadia, ala asi dohot holongmu, nau mangalehot di hami tahun naib baruon. Di paluahodo hami sian nasa parmaraan, jala di pasu-pasu ho hami saleleng tahun nasal pui, nuaing pe, kupangido hami tuho, sai ramoti, odiho jala uluhon hami, mahami di bagasan holongmu, madalani tahun 2020 tuluon. Lehom matod dim nabedia itu huriam, asa toktong huriam marpanidegang di Portibion, pargogoi mahami mangului paretam, asa marbenget ni roa hami, mangulahon ulaon ni huriam, dohot patuluson tahun pakubasion, di tahun 2020 tuluon, 5 tahun profesionalisme dalam penata layanan. Asa lamar situtu hami, tulus, bulus, dalam mar berintegrasi, huhut toktong ukap lahu mangebakat diri, mangulahot pajomu, di tonga-tonga ni huriam, dohot Portibion. Ale Tuhan debata nami, pasu-pasu jalai saya jalo ma parpungon nami, gabe peleana khusus, puji-pujian, jala sangapon di guarmu, marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manulikiti pengulion di debata. Jujut doro tu roha asa adong hamu bahon. Asalam tu dingganna paruhaud dohot pambahenan. Nang tu hobas na makobasi dohot pasaulton ulaon lomo ni rohani Tuhan. Alai alagale pamatang dohot pikiran boy de muse tak suladit. Mulak muse mangulohot dosa. Marleba-leba nang diulaon siganup ari. Nang tarlumobi pakobesion di tonga-tonga ni hurianai. Surhata tu debata, boi dohita manudalhon dohot malo salut dosai. Alani sai olo mahita pargogoan jala urupan di debata, lao mangalo dohot manudalhon dosai. Sian uduk dohot serep ni roha, roh mahita tuadopan ni debata, mangidohon hasesani dosa. Ala ibana do debata para si roha, dohot parholong ni roha. Saya pahotton ni debata maasi ni rohana, dihita marhite-hite, panindangion, dohot hagogon ni tot di perbadia. Asa tarapul si tutu rohatta, maujau ibana. Asa patun, tigor, jala daulat hita mar pangalaho.
bahen hasangapon di guarna nabadiai. Atong lungadapot tikina, pauba hamuma rohamuna, jala haporsiai hamuma debata. Didok Tuhan Yesus, para teateo ma hatinggalami, pauba maroham, ulahom ma akka ulamu na parjului. Ia soi Roma au mandapotokko, mananggulekon parpiluton mi sian ingananna. Anggoso di paubaho roham. Amin. Orientasi Pelayanan 2023, Tahun Profesionalisme dalam Penata Layanan. Jemaat yang dikasihi Tuhan, kita patut mengucap syukur kepada Allah Bapa karena kasih karunia-Nya yang menyertai kita sepanjang menjalani tahun kesehatian dalam persekutuan, kesaksian, dan pelayanan yang menghasilkan banyak hal yang dapat menjadi berkat bagi semua orang. Terpujilah Tuhan, karena kami diteguhkan berdiri dalam satu roh dan sehati sejiwa berjuang untuk iman yang timbul dari berita Injil. Huria Kristen Batak Protestan menetapkan tahun 2023 ini menjadi tahun profesionalisme dalam penata layanan. Orientasi pelayanan ini mengajak kita untuk berlaku profesional dalam penata layanan. Dengan meningkatkan pelayanan, HKBP melaksanakan sentralisasi keuangan yang akan sangat berhasil kita lakukan jika di dalam penata layanannya HKBP berlaku profesional. Sebagai bentuk nyata mengerjakan keselamatan yang telah dianugerahkan Tuhan Allah. Tuhan yang menyertai kita, Tuhan jugalah yang memberkati kita, sehingga menjadi murid Kristus, pelaku firman, dan menjadi berkat bagi dunia. Marilah kita membaca firman Tuhan yang turut menginspirasi kita dalam melaksanakan orientasi pelayanan di tahun profesionalisme dalam penata layanan pada tahun 2023 ini, yang tertulis dalam 2 Tesalonika pasal 3 ayat 9 sampai 16. Tetapi kami berpesan kepadamu, saudara-saudara, dalam nama Tuhan Yesus Kristus,
supaya kamu menjauhkan diri dari setiap saudara yang tidak melakukan pekerjaannya dan yang tidak menurut ajaran yang telah kamu terima dari kami. Sebab kamu sendiri tahu bagaimana kamu harus mengikuti teladan kami, karena kami tidak lalai bekerja di antara kamu dan tidak makan roti orang dengan percuma, tetapi kami berusaha dan berjerih payah siang malam, supaya jangan menjadi beban bagi siapapun di antara kamu. Bukan karena kami tidak berhak untuk itu, melainkan karena kami mau menjadikan diri kami teladan bagi kamu, supaya kamu ikuti. Sebab juga waktu kami berada di antara kamu, kami memberi peringatan ini kepada kamu. Jika seorang tidak mau bekerja, janganlah ia makan. Kami katakan ini karena kami dengar bahwa ada orang yang tidak tertib hidupnya dan tidak bekerja, melainkan sibuk dengan hal-hal yang tidak berguna. Orang-orang yang demikian kami peringati dan nasihati dalam Tuhan Yesus Kristus, supaya mereka tetap tenang melakukan pekerjaannya, dan dengan demikian makan makanannya sendiri. Dan kamu, saudara-saudara, janganlah jemu-jemu berbuat apa yang baik. Jika ada orang yang tidak mau mendengarkan apa yang kami katakan dalam surat ini, tandailah dia dan jangan bergaul dengan dia, supaya ia menjadi malu. Tetapi janganlah anggap dia sebagai musuh, tetapi tegurlah dia sebagai seorang saudara. Dan ia, Tuhan damai sejahtera, kiranya mengaruniakan damai sejahteranya terus-menerus dalam segala hal kepada kamu. Tuhan menyertai kamu sekalian. Demikian firman Tuhan. Berbahagialah orang yang mendengar firman Allah serta memeliharanya. Amin. Martang yang mahita. Ali Tuhan nama nami na di banu magijang namar pungu do hami ruas ni huriam nang songon yaka parhalado do taka panggulan agu tiki di tonga-tonga ni resort HKBP Depok 2 hurian nani lehom mutu hami Tuhan gabe inganan marpungu hami manidangi hami nang songoni manari honak kadongan di ragam nyaka ulaon nani lehom mutu hami ali Tuhan amanami na di banu agijang di botohodo di sakapi huriam HKBP do manotopot tahun 2020 tuluon gabe tahun profesionalisme penata layanan pakobasio di tonga-tonga ni huriam porsiado hami sian hamuram mudui asa gabe huta topok kami tahunon gabe tahun profesionalisme di Pakubasion. Porsiado hami di gudang ni hamorommu na pinasahak mutu hami. Marhite sian haburjuon ni akana porsiai.
marhite sian akka talenta na nilihommu di tonga-tonga ni ruasmu. Marhite sian ragam ni hamoraon na nilihommu di tonga-tonga ni huriam. Siakodo hujalo hami i. Alani i ajari hami menghargai jala mamelihoni mulak musai tuho Tuhan. Asa hebang pakubasiod di tonga-tonga ni huriamon. Nang songoni Tuhan, asa bui sauti mangidu hami. Asa dipaibaruho roha nami, dipaibaruho pikiran nami, dipaibaruho Tuhan toddi nami. Asa bui hami mangulahoni jala dibagasani Tuhan, hirim roham nami. Asa gabi hapataron ni harajommu, uriam hagabe di tonga-tonga ni pertibion. Tentu Tuhan disakap na balgay adong dua ulaon ima paibaruhod diri nang songoni berpusat tu sentralisasi keuangan. Ali Tuhan nama nami na di Banua Gijang ajari hami asa bui marhasa daun di bagasan sakap na dinggani jala bui hami berharmonisasi dot akka dengan nami. Bui hami Tuhan berkolaborasi di ragam ni akka ulaon na pinasa mu Tuhami. Alani i Tuhan mangidu hami. Asa parguguammu hami di ulaoni. Secara khusus hutangnya ko kami pimpinan nami mulai sian tirket hatopan distrik resort nang songon di ganop huria. Asa bui manguluhok kami di bagasan hasadaun ni roha. Marsakap nadinggan. Pasadahot tahi. Asa bui papunguhon. Hamorommu Tuhan. Hagogoommu. Di ganup na nilihommu Tuhami. Ali Tuhan nama nami na di Banua Gijang. Nang songoni Tuhan. Aka parhalado ni huriam. Parhalado partohonan. Na jongjong di ganup-ganup sektor nasida. Nang songoni parhalado non partohonan. Na nilihommu Tuhan akka talenta asa makubasi di tonga-tonga ni ragam ni seksi. Ali Tuhan nama nami na di Banua Gijang. Lehon roha na uduk di roha nami ganup marsada-sada. Asa boy retta hami makubasi ho. Ali Tuhan nama nami na di Banua Gijang. Nang songoni Tuhan huingot kami makadongan nami na di bagasan hagalion nasida. Di bagasan hapuguson nasida. Tentu Tuhan mangidu hami huingot kami nasida asa parguguammu hami manarihon nasida. Madongani nasida. Makilalahon na dihilala roha nasida. Songon Kristus naulo marholong ni roha diakka jolma halak nagali. Digijang ni saluhut na mangidu hami. Asa parguguammu nasida, asa pamalumommu nasida. Ditiki hami lau mabegi hatam. Homa Tuhan namanguluhon roha do pikiran nami. Asa marsangap warmu Tuhan. Marhite sian hata na pinasa ni naposom. Di bagasan Kristus Yesus. Martangyak kami Tuho. Amin. Mari demahita. Go.
dameni debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Yesus Kristus Tuhattai. Amin. Horas mari kita saluhutna. Puna semangat deh. Jadi memang tak kenal maka tak sayang. Jadi adorokso ujaha jami tadi hita buat dauma diriku padita luhut pi huta julu. Jadi nunga pensiun 5 tahun nasalpu. Saya kuriata jala nuaing tinggal di daerah Taman Mini. Alaisima perpudi makubasi. Inata burung na 70 ima nejulo nang nabagahi. Nacantihi. Jadi oleh kami dia dua nama naik sejauh, na sudi lau masih baru ulun nabi. Kamu nak kadang acaha porseaon, memang agak borak do tema ni pangulota di tahun 2022. Alam menyangkut bagaimanakah kita bekerja dengan efisien, efektif. Alani diri huriat tado sada tema ima na dienet sian Filipi 2 ayat 12. Mardonga biar dohot lomos niroha ulahon hamuma ha luaumuna. Jadi ulaho kamuma jadi yang mengula do kita. Alah hiadong wan kusongonon lomo rohamuna karejo manang daw. Arong madok unang manyak karejo iba inna. Mulubui buah istirahat mah. HP nah cita kami belusok karejo. Di belusok kami akan da pensiunon. Bami maksudon na hurak tabu do na song biaha. Ulau ni. Di bulu karejo hita HP si halat conot tundui. Jadi unang lau rohata madok adiga mah unak karejo na rohata memang karejo HP berkat de manak pasu-pasu. Nah tuan itu burju amat dapat dita pane ayang ulau ni faditain na barang kaung bah atong barsabita ma Jokowi inna. Ngahya kami tong nangison na bulan pikir tahe pembekalan di guru sekolah minggu. Jadi memang perlu dah pihak kapan ditapan sino karejo. Aladong memang use it or lose it nina halak nasing. Mulu sepak ke lam liling labuaro. Mago. Jadi benda na tua-tua pi ko perlu marsi ajar. Mulu so marsi ajar pi ulu labua. Bah, macai susah. Jadi ulu na tua-tua inat tepe rang itaddah. Mulak sianuna rupani ibu mau cari siapa boleh indah tang nabi noto bi. Yang gohitan wang normal-normal lo kan. Alani naing berengot tama mulum laulaun ikolas dorohatta. Alani tertabereng majo bolum laulaun aduk tolu suku-cukun. Apa motivasi bekerja? Marang hata gereja melayani. Apa motivasi kita melayani? Baru dapat 2 tahun bagaimana kita melayani? Napa tuluhon apa tujuan kita melayani? Manang karejo. Kamu nak kalau ngacapor siaon memang terus dah kita naing di HKBP dicoba membain tahun orientasi. Asa taboto do tu dia tujuannya sasaran ni pakkuwasi otta. Taboto do memang masai burjudo akaparhalado makubasi di huria. Alai hati-hati do bolo burju dang adok tujuan berbahaya do. Saya burju rupani saya ulahon. Yang go hema betulus-tulus sono di hutanami. Alani burjuna manangahi do ko bapakna pitur merluzo gimana. Burju tuorjo sigaret inna tur marika ibana. Saha i partiga sigaret to sigaret tahina mulak musai mana? Isukuni mana bapak anak? Bapak sigaret tahina. Ipa buah ma di samsuina tur marika mai mana? Idia hepeng enak marika ma musai mana majaloha.
Majalo hepeng. Jadi lu jam. Jadi alani saya tabai donang adong orientasi asa adong arah do tujuan ni akka pakku basiu ni unang dar. Nah cita kari itu dangak tujuan. Saya songon na manaruh surat de itu sada alamat na so jelas alamatna dang marna hiasahat. Alai bula dong tahun orientasi na songon na tahun ni tahun kesehatian bui tortabereng buama kita asa sehati. Hamunak kadongan tema tahun pe tonggo siani buat Filipi 2 ayat 12 narahe Filipi 2. Jadi Gabyong masih kucukun. Kenapa begitu tertarik pimpinan dengan surat Filipi ini? Adong dua alasan. Ala di Filipium mah boy merubah pola pikir. Jadi hala naura pesimis, hala naura marungut-ungut, hala naura madele irobah. Ala ditiki itakup si Paulus ipencarawan imana tu Roma ngarok kemungkinan madate ma sudi ruas ni Filipio dakinata ai pimpinan nang Yahua ngataku dia lani tertawereng ma di Filipio ni robah pola pikir jadi nak kining na pesimis nuaing gabi optimis hala na madate gabi merpakilimun alani di batu si Paulus masa ada pola ima perjolo ingot tamu ma ikon saroha doham kesehatian. Alai sedia madapoti asa saroha kita. Bolo tajaha di Filipi 2 ayat 12 takas do tabereng si di ayat pitu di rumari do dirina jala disolukor rupani hatoban gabe seman matu jolma do ibana jala rumang jolma dapot di mana. Yesus itu mengambil rupa hamba. Jadi bolo rupa hamba ima morpe duloina buhini hatoban dibuat wasa. Jadi nang dohono na sabu kita satahi kesehatian kotoruk gorohatta itu sebetulnya merendahkan hati. Jadi rendah hati do keberhasilan. Jadi buah mahora bulu rendah hati, buah mah motivasi nion, mendorongon. Hala na rendah hati terus to menukun. Jadi bolo istilah pemahaman belajar ialah orang yang sering bertanya. Ala sudah ilmu marharwa di sedia. Pertanyaan. Jadi bolo sok cukun oma na berbahaya mau. Jadi 2 tahun nasalpu mengajar daw di UKI di pasca sarjana. Jadi bolo konsultasi mahasiswa dengan suku-sukunna pitor Cina mau. Ala dangarongaha usaha marsiasar. Alai bolo gurang suku-sukunna dosepe gabe buah marsiasar. Jadi hamu pe akka paralado bolo segurak suku-sukumu tu panditei ulu panditei yang buah. Tak marsiasar. Jadi kongurang suku-sukun. Bertanya itu adalah awal ilmu. Jadi sudah ilmu tei ro sendiri, sesuku-cuku do. Jadi mulu hala Indonesia do malu bertanya dang be anggun yang dak pelani. Malu bertanya kita tidak pernah berubah. Jadi boleh sukun ai tahun aha sonarina tahun profesionalisme hamuseo ni namuse kan. Jadi kalau nomor butuh imana binoto wih lapatan nina dangi sukun. Apalagi opuk tan waing ngarong na burju isem tay gorri opuk tay tay mo tahu si Google marga hare si Google on marga na beban daong dak marga na beban jadi si Google on waing naura cukunon apa arti profesionalisme ni waktu si torbabon ni sudi nah tergantung tu hita masaonari buah hita marsiajar ala tahun profesionalisme on marharua di kata profesi. Jadi memang adong na salah kaprah. Na salah kaprah ni dok bolo profesi bah si bayarom main nadao. Kan bolo amatir dak pola si bayarom dope. Bolo nga profesional si bayarom mau nina. Memang ditinju do yakka nasing profesi nasing adong ketok pola songoni.
ayah amatir pinna dak profesional pinna dangi maksudna. Jadi boleh gereja profesional iman namar lapatan sungguh-sungguh melakukan tugasnya dengan baik. Itu alana memang mewujudkan penata layanan yang profesional di tengah-tengah gereja. Sudah kita namar howas iko profesional bukan dalam arti bayaran, tapi profesional dalam arti tahu apa arti profesi itu. Nah dulu 20 awal kata profesor dimulai sian kapal rumah sakit do. Jadi dokter, perawat, bidan ikon mengambil profesi. Dan gue orang asal lulus tergawe dokter. Ikon orang gue mesti masa mengambil apa? Profesi. Arah lapatan di profesion. Dia diakui menguasai apa yang dia sebut pengetahuannya. Jadi kalau teori, dulu tamat anak kota dokter, esket de begorri, dupe mesti marsiazar mana profesi, baru pe lantik gawe dokter, profesi. Jadi tahu ni profesi mah ikon marsiazar terus, jala ikon dihormati. Jadi kita perhalado ikon dihormati do. Alani do hati-hati, kuliah bulu sehormati perhaladona, bamai. Kurang dinggat deh. Ala perhaladoi iko betul-betul loh mana profesi, melakukan tugasnya sebaik mungkin. Nah, wama asabui tugas nei sebaik mungkin, tentu sahali rumusna, terus marsiazar. Jadi memang anggo halubian dalak Batak. Alaura terperangkap tuha somalan. Ay so ya songoni somalla songono drinna. Memang hasomalano dinggadon. Alai bulu naik terbuka tu perubahan macam warung. So ya masa songonina mararato dong binoto sentralisasi museo nina. Hape tabereng noaeng asa mencoba gereja supaya lebih luas dalam pelayanannya. Jadi tadok macam songono. Di Universitas Lampung dang adok padita melayani ke mahasiswa isi Jambi pe dang adok padita melayani si hape nagudang ruas ni HKBP mahasiswa dia di Lampung doi dia di Jambi Pontianak pe de hara sudir neng universitas budak kalak kita alai dang adok melayani halahon alaniaha ai dang adok terjangkau dana ni HKBP dia bulu sentralisasi sudah akapandita parhobas na full timer ngaro sa dia gajina sa pusat. Jadi nang tempat di mana i Lampung ngarong dana. Di tangan ni HKBP lam gajang dalam arti positif budak. Gajang lawatan na bisa menjangkau semua pelayanan. Jadi kolan terika betu sada gereja dalam arti institusional. Alani yang munak karongan dibereng idukta masunari pimpinan bahwa gereja itu jangan hanya di gereja, tapi dia harus mampu menjadi berkat di dunia. Ala pengalaman sejarah, ibana gurang bui berkembang ke KBP sasitonga ala akka anak niruas ni huria maca jenek tu huria. Lau ibana sekolah tu Bandung, laik sekolah mana tu Malang, lau ibana sekolah tu dia. Sudeon dekat tu gereja. Jadi dunggabe dengan posisi ni ala muse odo muse mabukaha gereja. Jadi ulo tabereng nai ngakanak kotai adong i Lampung adong i dia ke mahasiswa molo nang jenek kalau tu gereja molo halahom muse no gerejo dangolo biorro tu dia tu gereja alanya soalnya ya tu gereja hita inna. Jadi alani nuaing hati-hati do hita dalam pelayanan gereja harus mulai keluar dari gedung. Alani dana sentralisasi menjangkau sudah pakubasion pelayanan. Jadi rakolan terika bedi di gereja dalam bentuk organisasi. Kemudian kadongan saha porsiaon alanima najolo dipakai ma adong sumpah profesi. Jala sumpah profesi nima harus dihargai profesi neng. Jadi mulu perhelado profesi fadita situa ikut dengan nasa profesi do manimbangion. Di bulok kesalahan di fadita dengan dapat dita nomor 2 manimbang. Bulok salah ni situa ikoni sudah manangani dengan nasa tohonan profesi.
Di mati harga profesi to, dihargai. Alani bolong na hurang di hita kondongat taro marua, menegor hita. Ala hata profesi tanggai buano na tu kantor polisi. Ala itu dia do, dongan na satu honan, dongan na sa profesi. Jadi bulu tabereng dokter pe, dongan na sa profesi do marua, mani bangio. Hamunak kadongat cah profesion alani mulo tabereng di son luar biasa do be lapatan ni profesion. Ima na toktong ibana marsiajar mengembangkan ilmuna jalan bertanggung jawab keahlian. Itu lama tu hatam ayah harus keahlian ni pelayanan di gereja. Benar perlu kok marsiajar. Hamunak kadongat cah profesion mulo so marsiajar kita makibatna. Maul mata tusi ruas di huriatta. Ruas di huriatta nang tibo-tibo sekolana. Habe bolo situ rupani dangnya tusi baje ujungnya bama dang nyambung be. Nalani korak behita marsiajar nuaing. Marsiajar situana, marsiajar paditana, marsiajar nang ruas di huriana. Jarak marsiajar mahita. Je bulok perubahan dang madawu behita tu nama rungut-ungut. Ay so binoto nang berubah-berubah onina. Ala memang kita cenderung budaya tasongoni alarong upasan ina tua-tua na perlu tapasitong dalam arti berkembang ya. Na pinukka ina perjulo siutononi na pudi. Lagi tua mana dolok martukoto sia lagudi. Na pinukka ina perjulo siutononi na parpudi. Memang kata mangihutoni ikon atosat tadi mengembangkan dan gawe bolo sokoni na jolo la sokoni ma saonari. Jadi pola pikir kita dalam melayani ini memang harus kita lihat ada kemungkinan perubahan. Jadi molo gajang mau murta. Dung marumur kita no sekian pertabereng ma sekolah minggu pe nga berbeda, remaja pe nga berbeda. Jadi bolo pelayanan di gereja saya tok songon nasak kita ni ujung abama. Orang berkembang be. Ada yang atus sialahi be. Karo yu dokon kapan dita do situon bulina ngasu sabe. Alani ikut tabereng go profesional itu adalah menunjukkan bahwa kita terus belajar, terus membuka diri untuk mampu melihat suatu yang baru. Hamunak kadongat cah porsial ta coba maju tabereng si Paulus. Nama lo si Paulus o. Hidok bolo hatan waing ngater masuk pasca sarjana. Ia jari si Gamaliel dosen ni mana. Alai alamadabu mana tu kesombongan akhir rabado. Bagai besudi halak kariste di luto imana. Aha mahorwa gijang irwani si Pauluson mulo tabereng imana halak Yahudi. Ibana halak Parise. Ibana ahli patik. Hape sayudur tu imana mahalak Kristenon. Tang mampu ibana marsiajar. Sian nabi notonai gebe ujungnya tu gijang irohado. Alani duk pajupang ibana do Yesus mana terjadi. Tengok di ulaunya apostol bidusiai. Ketika dia ketemu dengan Yesus dia katakan semua yang ada pada diriku itu adalah apa? Sampah. Sikubala nina di hata junani. Tidak ada artinya apa-apa. Di kocong ni do hita. Di bulu nang lamliling padita nang birona anggo kami na juru kosong no doin nang boibi. Ko dono taro sudi akara ong hita ahade. Sampah ini si Paulus. Kenapa dia katakan jadi sampah? Karena bukan itu yang kita lakukan. Yang kita lakukan ialah bagaimana kita meneladani Kristus. Hamulak kadongat cah porsiaun jok si Paulus mah anggo na motivasi sa sitong ay bagasan nguluta melayani ahama parjolo ngatajalo hasesan di dosa. Memang daktari do secara mata kasak mata alai ilo no marga jo perjulu sudah halak Kriste perjolo pasu-pasu na ileon debataima nunga di sesaha dosana. Dia belum ngai sesa dosa tak jangan lagi kita terikat kepada masa silam. Alai ko karuor mai ta seni. Unak saya pengen ngot tahurangan di dongan nate. Wa parhala dulu saya mangun ngot tahurangan di dongan na. Mulu akama haurangan ni nata saya ngodo. Manak sabaliknya
biasanya kaina do saya maringo kahurangan di se amatnya te dia yang gua kama daun itu alana bolo hiai begiamu ceritrai jadi aku makin keluarga baru tiba na inatai itu amatnya wah asa terus kita bahagia wama ilian inatai saya buku tulis tu amatnya do saya pulpen romu se inatai indo mayau saya buku tulis doa pulpen mulai hari Senin satu hari Sabtu surati ma orang aku ini se inatai hope husurak ma semulai hari Senin orang amu ina aktif botong inatai ma mereka hurangannya mati surati mana ma surati hari Sabtu nai malam Minggu makan enak malai dai naik pe inatai omma haurangamu perjulu padua patulu paopato palima papitu nagurangan di surat inatai haurangannya matai noeng orang aku ini natai buat kamu dua halusnya matai halusnya matai tuk suarong go huere kahurangamu bah ndabaga ku horna mana umilu na umuli sa doa portibio nangke terbuame mana terlemas mainatai aidan kaya iparraon amatok kape orang aku holana do holak kalubian jadi kita akan coba bagaimanakah kita memahami itu perjolo sahali kodohonot tado nunga di sesa di bataha dosata halani seunang belawar hata ikan halak batak seulu tak nasono dupung kami na julu sondang be ikut tado go sonari Tuhan masulok ku sonari ina ma unang be saya mulak tu dia tupudi karena masa silam itu adalah masa yang paling terjauh dalam hidup nada nih dan be hitang mulak tu dia jadi belum bona tahu sonari berarti kita maju ke mana ke depan apa yang kita lakukan tahun 2023 ini nah pada hon tertabering mamuse hagogo ni madak kolak kasih sani dosa haluaun jadi kita nau karisteng ngamat jalo haluau ni siani setahe se Yesus Kristus ngasih sa dosa ta nunga di padua kita alaina perpuri na patuluan ima baga-baga ni debatatu kita ahai hanguluan saliling-lilingna jadi belum melayani kita kamang do tawa kenang ingat tauma nungai sesa dosaku nunga di padua dapat tumaha hanguluan na saling-lilingna memang bolo tiki posora song na solau be roha tu sia deh aleng song kamiona kanang matua ngamulai buat waro nang do tu hanguluan na sora sudingin na alai ko terus tu kita bermotivasi nunga sesa dosa nunga dapat taluaon dapat dong se hanguluan na saling ima tabereng dikimakuwesi kita hamunak kadong acaha porsiaon memang rencana itu harus ada di suatu laura atau do bahasa pulai banyak ka program itu ahli manajemen no plan no future kalau tidak ada perencanaan tidak ada masa depan di suatu laut itu atau mana somal-somali menang kita enggak kita harus membuat apa rencana kita buat program apa program kita tahun 2023 alanya mulok program tabado ringkas tiba marhua keriju alanya ngadong bisa saran termotivasi kita ngai palua HP kita ngai liak keluar ngai liak kape hangulun na sadilinga atong wa mau keriju nah keriju kita ikut profesional mah lapatan na ikut teba ahli mah kita teba malu teba mampu menghadapi segala tantangan zaman hamunak kanong acaha porsiaon molo tabereng hagugun do lapatan ni rencanau memang adong dosa ada na paingotok kita amain memang molo tasakapi kana uli adong go perlu paringotat kita amain di Amsal 16 ayat 9 rohani zolma marsakap dalanna alai jahu bado patatulak itu pertanyaan abona tahun jadi arti doa kita pada saat ini apa yang mau kita rencanakan itu tidak ada artinya tanpa kehadiran Tuhan. Jadi boleh patupa kahuria pe pertanyaan abona tahun bah memang naiboto do sudiak kasakak mami tahun 2020 tolon molo sosituju Tuhan ini daung labatanna. Dolo tajah di Jakobus 4
jika Allah berkenan. Yang kapar tiga sih menggunaro mau inna. Apa lu bagaimana? Besok semua akan sia-sia. Jadi ikonido berngota di profesionalisme on. Unang ala profesionalisme kita gak bisa mengandalkan holanaha, hola pikirata, hola mengandalkan kaguguta. Tapi kita juga harus berdoa. Karena doa itulah salah satu kunci dalam setiap pelayanan kita. Diringkas mahita martangyang, ate. Ya dorak selalu kita melayani, tengok merua, martangyang. Dak tarulau agi aha ya semardongaton. Oh, tanpa penyertaan Tuhan tidak bisa melakukan sesuatu apapun dalam pekerjaan kita. Hamunak kadongat capur siaon molo songonido. Juga satangiak kita, nunga profesional kita, aha mamusena perpudi. Rapon debata udah bukan nasa ulon. Jadi setiap pekerjaan kita harus awali dengan Tuhan yang menyertai. Ala hagugon ni sude ngolutta ibana do. Dikatakan dalam Efesus 3:20 alai tarpatu pa ibana do adul gubobi sian na tapangido manang na tapak tapi kiri kobartu hagugun nama korhod di bagasan kita. Jadi tenaga kita untuk melakukan pelayanan ini itu ialah kita harus percaya Tuhan hadir dalam kehidupan kita. Jadi bulu soporsia do kita yang dohani di bata memang sia-sia doa kari jutto. Alani macai perlu ma di kita las niroha. Jadi las niroha ma dumar tangiang ikut kasila. Jadi satu kaum nama mengula lemar ngutungut. Kisah di hari matahi las rohata mulau-ulau. Kiaro tabajur pani kisah di hari do las rohaku. Arong madok las rohana mengulau-ulau ala lomo rohana tulau ni. On ikut tapatik kosdo. Las rohata mulau-ulau ala adong ulau. Unang ikut saya tapi lidik ikut sono do salong raku ikut sadao. Jadi ujung ulu mahitawa. Memilih ulau daun. Mulai bagi tugas om maulad terlas marohata menyukai apa yang telah diberikan kepada kita. Unak saya tapi pilih taha ulau. Karena orang yang seperti itu menyukai pekerjaan apa yang dia sukai, akhirnya hama terjadi. Marungutu mau ai solomoraknya mengulau nina. Tapi kalau kita apapun pekerjaan kita harus kita sukai. Tapi ring ma pola pikir di si Paulus di Filipio. Dilo i Filipi 4 ayat 4 ngasudi tatambot marlas tiroha mahamu sahalinari hudok marlas tirohamu. Jadi sukacita dalam pekerjaan itulah semangat kita tahun 2023 ini. Tapadau maha ungut-ungut adon nang ben pusat tahun-tahun profesional kadia do. Nak ingat adok kesungguhan melakukan pelayanan itu datang dari kata profesi. Dalam giruk mahita marsiajar. Adong masa ada situ membuat koreksi pekerjaan. Dari mana kita pembangunan. Dan apa lagi bawa mang namargaha situ. Alai bani mana mau wawancara tu tolu halak perkarijo na pasong karijo. Tu na perjolo suku di mana mah. Oras samang oras. Ayah ada ulau muna di son. Bah, ay ngai berek situ ya mangangkat batu ini mana. Karijo kisah mangangkat batu ini mana. Tuan namuru di mana. Alai suku karijo. Mana kona halak na realisme, pola pikir realisme. Jadi nak bui mana pamering guna di ulau neng, kolan nama angkat betu di mana. Dugi suku mesin apa dua? Amang, ay nomor gua son. Tua ni mau kari jobah ini mana? Tua mata situ puasa. Ay marhiti-hiti na kari jo son. Gabi marasa ma dapur. Na marasa bawa dapur, ngarong kari jo nina. Imana nggak mulai gembira bohina karejo. Alai beri mana karejo menghasilkan apa? Wah. Alai beri penditei mamusi beri situai mamusi oksar nai perkarejo. Niang kia sudah yang ka imana. Batu pe niang. Yang ka imana. Ini napa sosoni las niruan yang matok karejo na. Ahama alusna. Amang ai nomor 2 beso. Butido amak situ nami ibu tua mudo ami pacong-pacong gari so.
I gereja oma salion ro akkar was di huria majalo aha pasu-pasu para bagaso. I gereja oma anon roha majalo pendidion. Lasi soma mar minggu jol masudi mar lasti roha memuji Tuhan. Jangan terdawi bereng. Di ujung agawe tabo mana karejui. Alang ai bereng mana hasil ulaun naya macam bagas. Jadi tu kita pe ikut soni do bangula. Ikut tabereng go di jolo nungarade ibai Tuhani omma baga-baga taringot tulom. Ho naposo haposan ni marohon na tu kita. Ala memang sikap tanaking taringot tulau ini sangat tergantung bagaimana kita melihat tujuan. Mulai kining motivasi, cara, doh tujuan. Tujuan oma barbudi. Ahama tujuan ta. Taparroma mularok sada ina karijo. Dungi saya do imana na lujano na karijo iba boleh ni mana. Wah saura pagi-pagi nga mangalop pa iba. Dungi muse marhua manuci. Dungi muse marhua mangalop pa muse. Dungi buah muse mangapel. Dungi buah muse. Kolani de bereng halak na realisme no. Dakkai bereng mulu lujai mana manuci pakaian ni anak kona ahai bereng. Lulus mono anak kocalion. Dung lulus ibana isi madongani. Lau mawon madongani mana wisuda. Marputu mahami pakai sarjana anak. Las marohana la marhua. Lau mangula. Alai bulu holan negatif bo, negatif mau pe mau nama susai. Enggak dah. So minoton anak ngibon holan manguliot calion trobado. So ingotonnya bapak na do omak na. Dia bi hola paromeni do dengan nonin na musai kan. Ngatur negatif aha. Ipikiri. Jadi bulu songoni karejo bahita waro. Luza. Amang luza ni sainna. Dan lauro hana mamerengi se. Bulu berhasil anak kon. Om hasil lah. Jadi tordoi bereng. Jadi songoni kita makubasi di gereja. Bulu ta bereng dinggat teraturan no las marohani ruas. Marulupulu maruas. Lumobi ise marulupulu. Debata na marsuru kita di gereja. Atong marlastiroha maita. Tahubasi maulata di tahun profesionalisme on dalam bentuk pemahaman motivasi itu adalah datang dari dalam. Sudah dihapus dosa kita, sudah diberi keselamatan dan sudah diberi apa? Jaminan hidup yang kekal. Profesi akan membuat kita selalu belajar. Dan tujuan kita bahwa Tuhan telah memberikan yang terbaik dalam kehidupan kita. Martangiang Uhud marlastiroha mahita makubasi tahun 2020. Amin. Martangiang mahita. Mauliati madihuali Tuhan. Di padung hodo huriam apalagi di bona di tahunon. Ake BP resort Depok Duon. Asa takas di bagas tangiang sudi program pangulon nami di tahun 2020. Dan adong dabu ulon nami ala Tuhan ia somardong at toko. Alani di bagas las niroha mahami mangula. Makuwasi di tonga-tonga ni huriamon. Gudang do memang namaol waktu si hami. Adalah di sido hami di bagasat toruk ni roha marsiajar. Alani saya suruh matodim mengajari hami. Asa lapu boto hami tutu makuwasi huriam di bagasan na profesional. Ali di bata amanami na di Banua Gijang. Takku boto hami dupi ahanang masa di tahun 2020 tolon. Alai pahirbang matangamu. Mamasu-masu doh maperguguyuk kami. Asa margugu hami makubasi di tahun 2020 toluan. Marhiti-hiti anak Yesus Kristus na kumokopami. Amin. Tuhan bermengulukan, berbadi ai madi.
Kita akan memasuki launching orientasi pelayanan HKBP tahun 2023. Saya mengundang Pendeta Raja Guguk, Pendeta FC Haan untuk ke depan, dan semua ketua parar tahun dari Depok 2 dan Parung Panjang, ketua Dewan dari Depok 2 dan Parung Panjang. Tujuh Menita Kamang. Situasi Marmata. Baik. Jemaat yang dikasihi Tuhan, saya mengundang Ibu Bapak dan Saudara untuk bangkit berdiri. Oleh anugerah Tuhan, kita telah memasuki tahun baru dan HKBP menetapkan tahun 2023 ini sebagai tahun profesionalisme dalam penata layanan yang menjadi orientasi dalam seluruh aras pelayanan kita. Marilah kita bekerja sesuai dengan tugas dan panggilan kita, mengerjakan anugerah keselamatan yang telah kita terima itu dengan prinsip takut akan Tuhan, melayani dengan sepenuh hati dan dengan kerelaan hati. Saya Pendeta HKBP Resort Depok 2 membuka resmi tahun profesionalisme dalam penatelanan HKBP 2023 dengan mengucap syukur kepada Allah Bapa, Anaknya Tuhan Yesus Kristus dan Roh Kudus. Saya mengajak seluruh warga jemaat dan pelayan HKBP Resort Depok 2 ini untuk bersatu hati, bersinergi, dan dengan semangat oleh kuasa Roh Kudus melayani Tuhan dengan sepenuh hati sesuai dengan segala sesuatu yang Tuhan telah anugerahkan kepada kita. Kiranya Tuhan menguatkan dan memberkati segenap pelayanan kita bagi kemuliaan namanya dan sukacita bagi seluruh jemaatnya. Bangku masing-masing. Ya. Kemarin dia mahita yang nomor 770 ayat 4.
Hamu akadongan naung manada asini rohani Tuhani. Nunga tahamu lateo basa-basa ni debata. Atong taparangehoma tujulanon lomo ni rohana. Asalam martabba pasu-pasu ni debata tu hita bi solukon hamuma jolma nai baru. Natinopa songat tu debata di bagasan hati goran. Dohot hapolinon na marhasit tongan. Pinuji ma debata, naso manulakon tangiaku, manangasi ni rohana pesian au. Disondo au Tuhan, suruh mau. Perhasiak kamu matiki ay ari hasusadun wain. Atu si hamuma manang dia lomo ni rohani Tuhani. Ulahum ma ulomu dengan pos roham dengan ulama dengan pos roham debatam do dongammu saliling ni lilingna. Martangiang maheta pasato pilihat tatu debata ali debata manami na di Banua Gijang hodo haruran ni salhut sila leon na denggan dohot nasa ulibasa na maliutus upasatami masian na ni leon mituhang pilihan nami tuho say jalo mai gabi wap nahutus di jolum pasu-pasu mai jalaramoti asa ho para kami pilihanon pati bulon harajom itong-atongan ni Huriam dohot di Portibion. Buhay marohanami marhitide todim asalam mutadahami godang nisile leon mituhami asalam girgir hami madok maulate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin rak mahita martangiang alia manami na di Banua Gijang sai Pinurbadia sai Roma harajon sai saut malamani roham di Banua Tungon songon na di Banua Gijang leon matuhami sadaron nanguluan siapari sesa madusa nami songon di dosa nilongan namar dosa Tuhan unak kami tugi hotu pamucunan balua mahami siapa ngago ai horon apun harajal di pasu-pasu jara diramoti Tuhan debata maho disodakon Tuhan dewatama bohina tuho jala sima rohana midaho dido pakon Tuhan dewatama bohina tuho jala di pasaurun madamena tu todim. Salam. Solo martukar maju. Hot maju hita di nganata ala berlanjut dobi acara teh. Apa yang selesai menggati baju parhobas ke parhalado.